Freude, Freude, wunderbare Freude in dem Blut, in dem Blut. Es ist Freude, Freude, wunderbare Freude in dem Blut des Heilands allein. Möchtest du, dass sein Blut heute Abend dich berührt? Est-ce que tu voudrais que son sang te touche ce soir? Möchtest du, dass sein Blut dich jetzt berührt? Est-ce que tu voudrais que son sang te touche maintenant? Jetzt. Maintenant. Danke, Herr Jesus. Merci, Seigneur Jésus. Dass dein Blut so stark ist wie vor 2000 Jahren. Que ton sang est si puissant qu'il y a 2000 ans. Empfange. Reçois. Empfange. Reçois. Wo du den ganzen Tag vielleicht dieses Smog erlebt hast. Où toute la journée tu as senti cette pollution spirituelle. Dieser geistliche Smog. Cette pollution spirituelle. Vielleicht dämonischer Smog. Peut-être une pollution démoniaque. Das Blut Jesus. Le sang de Jésus Kann jeder Gedanke peut toute pensée reinigen. purifier toute pensée. Komm, atme es ein. Viens, inspire. Dieser Ruach Gottes Ce rouard de Dieu soll sich füllen mit der Kraft vom Blut Jesus. doit se remplir avec la puissance du sang de Jésus. Atme es ein. Inspire, voir. Dieser Ruach Gottes Ce rouard de Dieu, soll gefüllt sein mit der Kraft des Blutes Jesus. il doit vraiment être rempli de la puissance du sang de Jésus. Empfange. Reçois. Ist jemand da? Il y a quelqu'un qui est là. Du hast Asthma Tu es asthmatique und es ist geschehen. et tu l'as. Es ist gekommen durch einen Schock. Tu l'as eu à cause d'un choc. Und in dem Moment hat eine dämonische Macht das gemacht. À ce moment de ce choc, cette puissance démoniaque t'a donné la maladie. Und das Blut Jesus Et le sang de Jésus möchte es wegnehmen. voudrait te l'enlever. Jetzt. Maintenant. Und du, wie du einen Film angeschaut hast, Et toi qui as regardé un film, und es ist etwas in dein Auge reingegangen. il y a quelque chose qui est rentré dans tes yeux Oder durch deine Ohren, durch Musik. ou au travers de tes oreilles à cause de certaines musiques que tu as écoutées. Jetzt. Maintenant, Die Kraft des Blutes Jesus la puissance du sang de Jésus soll dich jetzt befreien. doit maintenant te libérer. Befreien. Libérer Deine Augen, tes yeux, deine Ohren. tes oreilles Und du wirst die Stimme Gottes. et la voix de Dieu, Du wirst besser hören. tu vas l'entendre de mieux en mieux. Etwas wird frei. Il y a quelque chose qui s'est ouvert Und du wirst wieder Bilder bekommen et tu recevras de nouveau des images und Visionen. et des visions. Und wo okkulte Träume Et tes rêves occultes dich berührt haben. t'ont touché, Das Blut Jesus le sang de Jésus tut sie jetzt berühren. te touche maintenant Und macht dich ganz frei. et te libère complètement. Ganz frei. Complètement. Ganz frei. Complètement. Lass uns noch einmal über das Blut Jesus
Maintenant encore, ce sang de Jésus, ein Lied singen. chantons encore une fois un chant. Und das Blut Jesus soll kommen. Et le sang de Jésus doit venir. Und einige werden sogar spüren, dass sie berührt Et werden. certains vont même sentir que quelque chose les touche. Das Blut Von Jesus. oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Es Wäscht mich weiß wie Schnee. Oh, das Blut. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. es wäscht dich weiß wie Schnee. Komm noch einmal, die Frauen. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Es wäscht dich weiß wie Schnee. Kommen einmal die Männer. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Oh, das Blut von Jesus. Es wäscht mich frei von Schnee. Komm, heb gerade deine Hände, Moment, zu Gott und Lève tes empfange. mains vers Dieu maintenant pour recevoir. Empfange, Reçois. dass du jetzt im Geist im anderen Raum stehst. Que en esprit, maintenant, tu te tiens dans un autre endroit. Dein Geist Ton esprit darf in einen anderen Raum gehen. a le droit d'aller à un autre endroit, une autre pièce, Durch die Kraft des Blutes Jesus. au travers de la puissance du sang de Jésus. Das erlaubt dir, Il t'autorise, durch das Blut au travers du sang de Jésus, im Geist in einen anderen Raum zu gehen. en esprit, à aller dans une autre dimension, dans un autre endroit. Es gibt verschiedene geistliche Räume. Il y a différents endroits spirituels. Du darfst reingehen. Tu as le droit d'y rentrer. Du bist eingeladen. Tu es invité. Du musst nicht immer auf der untersten Ebene leben. Tu n'as pas besoin de toujours vivre dans le niveau le plus bas. Du darfst höher fliegen. Tu as le droit de voler plus haut. Und heute Abend Et ce soir, wollen wir höher nous fliegen. voulons voler plus haut. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. So, herzlich willkommen. Soyez les bienvenus. Auch die, die jetzt später gekommen seid. Ceux qui se sont rajoutés aussi. Kannst mich ein bisschen runter machen? So, danke. Ich werde anfangen mit einer wichtigen Frage. Je vais commencer avec une question importante. Seid ihr bereit? Est-ce que vous êtes prêts? Das war jetzt nicht die Frage. Ce n'était pas la question. Ist Gott begrenzt? Est-ce que Dieu est limité? Ich stelle es nochmal, vielleicht sind einige noch nicht ganz wach gewesen. Je vais répéter, peut-être que certains ne sont pas tout à fait réveillés. Ist Gott begrenzt? Est-ce que Dieu est limité? Gibt es etwas, was Gott begrenzt? Est-ce qu'il y a quelque chose qui limite Dieu? Gibt es etwas, was Gott nicht machen kann? Est-ce qu'il y a quelque chose que Dieu ne peut pas faire? Doch. Si?
Das Einzigste, was Gott nicht machen kann, gegen sein eigenes Wort zu gehen. La seule chose que Dieu ne peut pas faire, c'est d'aller contre sa propre parole. Stimmt das? Est-ce que c'est juste? Wenn Gott sagt, Quand Dieu dit, Johannes 1,9, dans 1 Jean 9, wenn du deine Sünde bekennst, si toi tu reconnais tes péchés, ist Gott treu und gerecht Dieu est fidèle et juste, und er vergibt dir einen Teil deiner Sünde. et il te pardonne une partie de tes péchés. Nein, Non? was sagt er? Qu'est-ce qu'il dit? Alle. Tous. Das bedeutet, Cela signifie, wenn du betest quand tu pries, und du sagst, lieber Gott, tu dis, Seigneur, dem wirst du nicht vergeben. à lui, là, tu vas pas pardonner. Du wirst ihm nicht vergeben. Tu ne lui pardonneras pas. Will Gott sagen, Dieu dira, das kann ich nicht. je ne peux pas faire ça. Mein Wort sagt, Ma parole dit, wenn er seine Sünde bekennt, si lui reconnaît ses péchés von seinem ganzen Herzen, de tout son cœur, dann werde ich ihm vergeben. alors je vais lui pardonner. Und das Einzigste, was Gott begrenzt, Et la seule chose qui le limite, wo Gott nicht machen kann, que Dieu ne peut pas faire, gegen sein Wort gehen. d'aller contre sa parole. Glaubt ihr das? Est-ce que vous croyez cela? Es ist so wichtig zu wissen. C'est tellement important de savoir cela. Aber schon gibt es nichts, was Gott begrenzt. Mais autrement, il n'y a rien qui limite Dieu. Nichts. Rien du tout. Und stell dir mal vor, wenn man Gott nicht begrenzen würde, Et imagine si nous, nous limiterons pas Dieu, was er alles machen könnte tout ce que lui pourrait faire in der Schweiz en Suisse oder in Deutschland ou en Allemagne oder in Frankreich. ou en France. Gott ist unbegrenzt Dieu est illimité in alle Gebiete. dans tous les domaines. Oder denkt ihr, Ou est-ce que vous pensez, er ist jetzt in die Rente gegangen? il est en retraite maintenant? Gott ist dasselbe gestern, heute und in aller Ewigkeit. Dieu est le même hier, aujourd'hui et pour toute éternité. Und es gibt nichts, was Gott begrenzt. Et il n'y a rien qui limite Dieu. Gott kann alles. Dieu peut tout faire, Alles. tout. Und jetzt ist die Frage, Et maintenant la question, warum erfahren wir so wenig davon? pourquoi est-ce que nous on expérimente tellement peu de choses? Seid mal ganz ehrlich. Soyez honnêtes. Wenn Gott alles kann, Quand Dieu peut tout faire, dann müssten wir ja fliegen und die Decke. on devrait là voler au plafond, Geist gesehen. dans l'esprit. Wir werden ein anderes Leben haben. On aurait une autre vie. Wenn Gott alles kann, Ben, si Dieu peut tout faire, ich glaube, wir hätten schon 100%ig unser Land evangelisiert. on aurait sans doute déjà évangélisé notre pays à 100%. Wir können es erzählen. On pourrait raconter, Gott kann alles. Dieu peut tout, Komm mal mit in die Kirche. viens à l'église. Und was sehen Sie dann? Et alors qu'est-ce qu'il voit? Ein religiöses Volk. Un peuple religieux, Aber ein Gott, wie alles kann, mais un Dieu qui peut tout faire ist nicht da. n'est pas là. Oder homöopathisch. Ou de façon homéopathique, Verdünnt. dilué. Warum Pourquoi? sind dann Millionen junge Leute Des millions de jeunes personnes so fasziniert von Harry Potter? sont tellement fascinées par Harry Potter. Weißt du was? Der ist nicht langweilig. Tu sais, ça, c'est pas ennuyeux. Kirche ist manchmal langweilig. L'église, c'est parfois ennuyeux. Ich bin als Kind schon Moi, déjà, en tant qu'enfant, 3-mal in der Woche 3 fois par semaine. und es war relativ langweilig. Et c'était assez ennuyeux. Es war immer, du darfst nicht, C'était toujours, t'as pas le droit, du sollst nicht il ne faut pas. und das, was du machen darfst Et oder musst, ce que tu peux faire ou dois faire. das habe ich gelernt. Ça, j'ai appris. Aber wenn ich ganz ehrlich bin, Mais si je suis vraiment honnête avec vous, ich habe an Gott geglaubt, je croyais en Dieu, aber es war langweilig. mais c'était ennuyeux. Und ich habe mich von dem religiösen Zeug getrennt Et après, je me suis séparée de toutes ces choses religieuses und ich bin ins Okkultismus et je suis reingefallen. allée dans l'occultisme. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Es ist nicht langweilig. Parce que c'est pas ennuyeux, Es ist übernatürlich. c'est surnaturel. Und das ist der Grund, Et ça, c'est la raison. warum es so wenig wiedergeborene Christen gibt in Europa. C'est pour ça qu'il y a si peu de gens nés de nouveau en Europe. Dieser Gott, wie alles kann, Ce Dieu qui peut tout faire, wie unbegrenzt ist, qui est illimité, der macht nichts il fait rien oder fast nichts. ou presque rien. Aber wenn du einen Gott hast, wie unbegrenzt ist, Mais si tu as un Dieu qui est illimité, unbegrenzt, illimité, dann würde er wie anders leben. on vivrait autrement.
Und es liegt nicht an Gott. Et ce n'est pas la faute de Dieu. Weißt du, was hat Gott am meisten begrenzt? Qu'est-ce qui a le plus limité Dieu? Wir. Nous. Stimmt das? C'est juste. Wir begrenzen Gott. Nous limitons Dieu. Wir glauben nach einer Weile, Nous croyons, après un moment, Gott kann dich nicht heilen, Dieu ne peut pas te guérir, weil du vielleicht Sünde hast, peut-être parce que tu as des péchés, weil du auch da kann ich dich ganz lieben. ou parce que tu t'aimes pas bien. Und in deiner Vorfahren sind Flüche. Chez tes ancêtres lointains, il y a des malédictions. Du bist nicht wertvoll Tu n'as pas de valeur und Gott ist begrenzt. et tu limites Dieu. Und das wird noch bestätigt durch viele gesetzliche Predigter. Et c'est confirmé par beaucoup de prédications légalistes. Und so kann man Gott Et begrenzen. comme ça, on peut limiter Dieu. Stell dir vor, wenn du Gott nicht begrenzen würdest. Imagine, tu ne limiterais pas Dieu. Ich glaube, wir müssen das ganze religiöse System wegmachen. Je crois que tout notre système religieux, il faut l'enlever. Manchmal müsste man fast so Hirnwasche bekommen. Parfois, il faudrait comme se faire comme un lavage de cerveau. Aber richtig, Mais vraiment, alles löschen on efface tout. und nur etwas wissen. Et juste à savoir une chose, Gott ist gut, Dieu est bon, Gott ist gerecht Dieu est juste, und er kann alles et il peut tout faire, und er liebt dich. et il t'aime. Das müsste doch langen. Ça devrait suffire. Und dieser unbegrenzte Gott würde plötzlich lebendig werden. Et ce Dieu illimité serait vivant. Und wir haben unseren Gott begrenzt. Et nous avons limité Dieu. Und durch viele Sachen. Ou par d'autres choses, plein de choses. Religiosität, La religiosité, Verstand, notre conscience, Gefühle. les sentiments. Ich gefühl, dass Gott mich heute nicht so lieb hat. Oh, je sens qu'aujourd'hui Dieu m'aime pas tellement. Ich fühle, ich soll jetzt nicht beten. Maintenant, je sens que je dois pas trop prier. Ich fühle, dass Gott heute kein Wunder tun kann. Je sens aujourd'hui que Dieu pourra pas faire du miracle. Und es gibt so viele Sachen. Et il y a tellement de choses Wir begrenzen Gott. où nous limitons Dieu. Und wir haben uns daran gewöhnt, Et nous nous sommes habitués an unseren Gott, à notre Dieu wie stressfreie Gottesdienste. avec des cultes sans stress. Du weißt ganz genau, wenn der Gottesdienst anfängt. Tu sais très bien quand un culte commence. Du weißt, wie lange der Lobpreis dauert. Tu sais combien de temps dure la louange. Die Predigt gibt dir Sicherheit, die hast du schon ein paar Mal gehört. La prédication, elle te sécurise. Tu l'as déjà entendu plusieurs fois. Du weißt, wenn der Gottesdienst zu Ende ist. Tu sais quand le culte se finit. Die Gottesdienste laufen ungefähr wie McDonald's ab. Les cultes, en général, c'est comme du copier-coller au McDonald's. Ich liebe McDonald's. Moi, j'aime McDonald's. Ich bekomme kein Geld für die Werbung jetzt. Je fais pas de pub maintenant. Je reçois pas d'argent. Und ich gehe bestimmt 1, 2, 3 Mal im Jahr in den McDonald's. Je vais sans doute 1, 2, 3 fois par an au McDo. Und wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Wenn ich auf der Autobahn irgendwo hinfahre Quand je vais quelque part, quand je suis sur l'autoroute, quand je suis en route, und wenn ich schnell esse, et je veux manger vite, dann gehe ich hin je vais là-bas. und ich weiß, wie die Pommes frites schmecken, Je sais comment sont les frites là-bas, wie mein McRib schmeckt, quel goût a mon McRib, wie das Getränk schmeckt. la boisson. Kannst du gutes Eis bekommen. Tu peux avoir une bonne glace. Das hast du in 5 Minuten bestellt Tu commandes en 5 minutes. und in 5 Minuten hast du gegessen En 5 minutes, tu l'as mangé. und du hast keine Überraschung. Et il n'y a pas de surprise. Wenn ich manchmal in ein normales Restaurant gehe, wenn ich unterwegs bin, Quand je vais parfois dans un restaurant normal, quand je suis en route, kann es sein, dass es 1,5 Stunden dauert. il se peut que ça dure 1h30, Mit Überraschungen. avec des surprises. Du kannst Schnitzel bekommen. Tu peux avoir de la viande, Schnitzel, Escalope. escalope. Die Kuh kann vielleicht 100 Jahre alt sein. Peut-être que la vache a 100 ans. Das gibt es im McDonald's nicht. Ça n'existe pas chez McDo. Das ist immer dasselbe. C'est toujours la même chose. Keine Überraschung. Il n'y a pas de surprise. Der Sicherheit. Ça te donne la sécurité. Du weißt ganz genau, das Öl wird gewechselt, so viele Stunden. Tu sais très bien, l'huile est changée tous les temps et temps d'heures. Und du weißt, dass die Toilette jede 3 Stunden geputzt werden. Et tu sais que les toilettes sont nettoyées tous les 3 heures. Es gibt Sicherheit. Ça donne de la sécurité. Und so macht man auch Gottesdienst. Et comme ça, on fait les cultes. Keine Überraschung. Pas de surprise. Verstehst du? Tu comprends? Nicht plötzlich ein Dämon, der schreit. Pas tout d'un coup un démon qui crie. Nicht jemand vom Rollstuhl Il n'y a raushupft. pas quelqu'un qui saute de la chaise roulante. Keiner wie Halleluja ganz laut schreit. Il n'y a personne qui crie tout d'un coup Alléluia. Das ist alles normal. Tout est normal. Wir haben uns daran gewöhnt. On s'est habitué à ça. Und dann wollen wir, dass Gott Wunder tut. Et après, on veut que Dieu fait des miracles. Ja, wir geben sogar Gott noch einen Platz dazu. Oui, Dieu nous donne une petite place pour ça.
manche Gemeinde. dans certaines églises. Der Gottesdienst ist abgestoppt, Donc on arrête le culte, eine halbe Stunde Lobpreis, une demi-heure de louange, und da 5 Minuten für die Einleitung 5 minutes pour les invitations, und 10 Minuten für wichtige Info 10 minutes pour les infos importantes, und dann Opferaufruf, et après l'offrande, 40 Minuten. 40 minutes. Und dann ist der Gottesdienst rum. Et le culte est au bout. Wo war Gott? Où était Dieu? Verstehst du? Tu comprends? Und das ist der Zustand. Et ça, c'est la circonstance de l'Église. Jetzt wisst ihr auch die Antwort, warum so wenige Pastoren mich einladen. Et maintenant, vous savez pourquoi peu de pasteurs m'invitent. Weißt du, es gibt eine heilige Unzufriedenheit. Tu sais, il y a une sainte insatisfaction. Und das ist keine Rebellion. C'est pas une rébellion. Es gibt eine heilige. Il y a une sainte. Gott, es gibt mehr. Dieu, il y a plus. Gott, es gibt mehr. Dieu, il y a plus. Du bist unbegrenzt. Tu es illimité. Und hier Et ici, in unserer Gemeinde, dans notre Église, du bist begrenzt. tu es limité. Manchmal könnte ich weinen. Parfois, je pourrais pleurer. Die ganze christliche Programme runter. Enlever tous ces programmes chrétiens. Manchmal ist der Eindruck, dass Jesus gebunden ist, im Ecke darf zuschauen. Parfois, j'ai l'impression que Jésus est ficelé comme ça, avec des ficelles dans un coin, et il a le droit de regarder. Und wir haben ihn begrenzt. Et nous, nous l'avons limité. Und wir sind zufrieden. Et on est satisfait. Ich habe erlebt J'ai vécu in meinem Leben, dans ma vie dass ich mehr Wunder erlebt habe que j'ai vécu plus de miracles auf der Straße, dans la rue, im Hauskreis, dans le groupe de maison, als ich Leute besucht habe, quand j'ai visité des gens, als in der Kirche. que à l'église. Ist doch komisch. C'est bizarre. Die Wunder geschehen, Les miracles se réalisent irgendwo wo Freiheit ist. là où il y a la liberté. Mein Schwiegersohn ist da. Mon beau-fils est là. Raphael ist der Mann von meiner Tochter. Raphaël, c'est le mari de ma fille. Sie haben 4 Kinder. Ils ont 4 enfants. Und sie haben viele Jahre Straßenarbeit gemacht. Et ils ont fait pendant plusieurs années du travail de rue. Und meine Tochter erzählt mir, Ma fille me raconte, sie haben in Basel auf der Straße evangelisiert. ils évangélisaient à Bâle, dans la rue. Und da kam immer ein Mann, Et un homme venait toujours der hat immer gestört. et il dérangeait toujours. Ich weiß, ob sie hier auf der Straße gelebt hat. Je ne sais pas s'il vivait dans la rue, Aber der hat also ganz schlimm ausgesehen. mais il avait vraiment une allure assez grave. Und sein Gesicht war ziemlich zerstört mit Pickel überall. Et son visage était un peu défiguré avec des boutons et plein de choses. Der war ziemlich antichristlich. Et il était assez antichrétien. Und wenn ich mit ihm geredet habe, Et quand on parlait avec lui, hat er öfters geflucht. il maudissait. Und meine Tochter erzählt mir, Ma fille me racontait. plötzlich hat sie den Eindruck gehabt, Tout d'un coup, elle avait une impression ob sie könne für sein Gesicht beten. si elle peut prier pour son visage. Und er sagte, ja. Il disait oui. Und dann haben sie für sein Gesicht gebetet. Alors ils ont prié pour son visage. Und innerhalb Minute Et en l'espace de quelques minutes, hat Gott seine ganze Haut geheilt. Dieu a guéri toute sa peau. Und dann haben sie mir einen Spiegel gegeben. Et ils lui ont donné un miroir. Und er schaut es an. Et il le regardait. Wow. Wow. Und das ist passiert. Et ça s'est arrivé. Er hat gesehen, Il a vu auf der Straße, dans la rue. kein Anbetungsteam, Il n'y a pas de louange, kein Laser, il n'y a pas des lasers, sondern Gott. mais Dieu. Könnt ihr Raphael nachfragen. Vous pouvez demander à Raphaël. Oder er kann für euch beten. Oui, il peut prier pour vous. Dieser Gott, Ce Dieu-là, der ist interessant. il est intéressant. Und heute Abend Et ce soir, habe ich nur eine Frage. j'ai juste une question. Wo tust du Gott begrenzen? Où est-ce que toi, tu limites Dieu? Was machst du, dass Gott begrenzt? Qu'est-ce que toi, tu fais que Dieu est limité? Wo bist du programmiert, Où es-tu programmé Gott zu bremsen, pour freiner Dieu, einsperren? l'enfermer? Ich auch. Moi aussi, Ich habe auch einen Verstand, j'ai aussi une conscience, bisschen. un peu. Ich erzähle euch ein Beispiel. Je vous raconte un exemple. Gott ist unbegrenzt in alle Gebiete. Dieu est illimité dans tous les domaines.
Und es war eine Zeit, Et il y avait un temps wo mein Auto am Ende war où ma voiture était au bout du rouleau und ich musste ein neues Auto et kaufen. il fallait acheter une nouvelle voiture. Und ich habe Gott gesagt, Et j'ai dit à Dieu, ich möchte so und so viel PS haben, j'aimerais tant et tant de chevaux, nicht zu viel, pas de trop, ein Diesel une diesel, und das ist so der Preis. et le prix. Und der Herr sagte, Et le Dieu disait, nee, du brauchst ein größeres Auto, weil du viel fahren wirst. et il disait non, tu as besoin d'une plus grosse voiture parce que tu vas être beaucoup en route. Und auf übernatürliche Art und Weise, ich mache es jetzt kurz, Et je vais écourter, mais de façon surnaturelle, hat er mir ein Auto gezeigt. il m'a montré une voiture. Ganz toll, alles perfekt, Une superbe voiture, vraiment parfaite, außer dem Preis. sauf le prix. Ja, ich will so sagen, ich habe so ungefähr 7.000 Euro gehabt. Et je vais dire, par exemple, j'avais à peu près 7 000 euros. Und ich glaube, das Auto hat, glaube ich, 21, 22 gekostet. Et je crois que la voiture coûtait 21 ou 22 000. Und er sagte mir, das Auto muss ich kaufen. Et il disait, cette voiture, il faut que tu l'achètes. Und ich habe gesagt, Herr, du weißt, ich habe noch 6.500, 7.000 Euro. Et je disais, Dieu, tu sais, j'ai que 6 500 ou 7 000 euros. Und ich hatte Kuvert gehabt Et j'avais une enveloppe. und da habe ich das Geld angespart. Et là, j'avais mis mes économies. Und Gott sagt, kauf es. Et Dieu dit, achète-la. Und sagt, Gott, ich habe nicht genug Geld. Et je disais, Dieu, j'ai pas assez d'argent. Und sagte, doch, du hast genug Et Geld. il disait, si, tu as assez d'argent. Und ich habe gesagt, nein, ich habe nicht genug Geld. Et j'ai dit, non, j'ai pas assez d'argent. Und er sagt, doch, du hast Geld. Et il disait, si, tu as assez d'argent. Und ich sage, Gott, Et j'ai dit, Dieu, weißt du, ich habe viele Defizite, j'ai beaucoup de déficits. aber zähle, das kann ich. Mais compter, ça, je sais faire. Ich war jahrelang ein Geschäftsmann J'étais déjà depuis des années, un homme d'affaires. und wenn du Geld nicht zählen Et kannst, si tu peux pas compter les sous, hast du keine Chance. t'as pas de chance. Und ich sage das nochmal, Et je dis encore une fois, Gott, ich kann zählen. Dieu, je sais compter. Und Gott sagt, du hast's. Et Dieu dit, si, tu l'as. Und da war ich im Moment ein bisschen sauer Et pendant un moment, j'étais un peu fâchée. und habe das Kuvert genommen, J'ai pris l'enveloppe, habe es auf den Tisch gelegt je l'ai posée sur la table und da waren 21.000 Euro drin. et il y avait 21 000 euros dedans. Niemand wusste, wo das Geld ist. Personne ne savait où était cet argent, Nicht mal meine Frau. même pas mon épouse. Und es war drin. C'était dedans. Ich sagte, Gott, nicht lange, du kannst zählen, du kannst sogar vermehren. Et je disais, Dieu, tu peux pas seulement compter, mais tu peux aussi multiplier. Ich hatte Gott begrenzt J'avais limité Dieu in die Finanzen. dans les finances. Und ich habe erkannt, Et là, j'ai reconnu dass Gott unbegrenzt ist in Finanzen. que Dieu est illimité dans les finances. Und ich habe so viel Wunder erlebt Et j'ai vécu tellement de miracles mit Finanzen. dans les finances. Ich kann nicht erzählen und erzählen und erzählen. Je peux vous raconter, vous raconter, vous raconter. Und ich weiß, wenn es ums Geld geht, Et je sais que quand il s'agit d'argent, gibt es für Gott kein Problem. pour Dieu, il n'y a aucun problème. Wenn Gott etwas bestellt, Quand Dieu commande quelque chose, dann bezahlt er. il paye lui. Wenn ich etwas bestelle, Quand moi, je commande quelque chose, dann kann er vielleicht etwas bezahlen. alors peut-être il peut payer un bout. Aber wenn er bestellt, Mais quand lui commande, ist egal was, peu importe ce que c'est, dann wird er bezahlen. c'est lui qui va payer. Und ich habe erlebt eine Geldvermehrung. Et j'ai vécu que l'argent se multiplie. Und ich werde Gott nicht mehr begrenzen, Et je ne vais jamais limiter Dieu wenn es um Finanzen geht. quand il s'agit des finances. Er sagt mir, Piero, du wirst Fernseharbeit machen, Et il me disait, tu vas faire du travail de télé, du wirst ein Fernsehstudio aufbauen. tu vas construire un studio pour faire de la télé. Und ich hatte keine Ahnung. J'avais aucune notion. Und ich sagte, Gott, Et je disais, Dieu, ich habe kein Geld. j'ai pas d'argent. Und ich sagte, das ist mein Problem. Alors il disait, c'est mon problème. Und ich sagte ich so, ah ja, wenns Geld da ist, dann fange ich an. Alors je disais, quand l'argent est là, je vais commencer. Er sagt, nein, fang an. Il a dit non, commence. Fang an. Und dann war ich in Tunesien auf der Freizeit. Et j'étais à un séminaire alors en Tunisie. Und am Abend um 11 klopft es an meine Tür. Et le soir à 11h, ça toque à ma porte. War ein Geschäftsmann da. C'était un homme d'affaires qui était là. Und ich sagte, ich kann nicht schlafen. Et il disait, je peux pas dormir. Und er gibt mir einen Scheck von 400.000 Euro. Et il me donne un chèque de 400 000 euros. Und er gibt mir's. Et il me donne. Und ich gucke. Er sagt, ich weiß nicht warum. Et il dit, je sais pas pourquoi. Ich sage, ich weiß. Et je dis, moi je sais pourquoi. Verstehst du? Tu comprends?
Und so habe ich erlebt in meinem Leben, Et comme ça, j'ai vécu dans ma vie dass Gott unbegrenzt ist que Dieu est illimité mit Finanzen. avec les finances. Es gibt keine Grenze vor Gott. Il n'y a pas de limite pour Dieu. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, in unserer Gemeinde gibt es einen Mann, der ist so Mann und Frau, ist Opa und Oma von meinem jüngsten Sohn. donc c'était un couple qui était grand-père, grand-mère de mon fils le plus jeune. Und die haben sich um ihn bekümmert. Et il s'occupait de mon fils. Dann ist der Mann schwer krank gewesen, Et cet homme était gravement malade, war im Krankenhaus était à l'hôpital, und sein heimgeschickt zum Sterben. et ils l'ont envoyé à la maison pour mourir. Und mein jüngster Sohn war 6 Jahre alt Et mon fils le plus jeune, il avait 6 ans. und ich fragte, gehen wir noch einmal deinen Opa besuchen? Et je lui disais, on va encore une dernière fois visiter Opa. Ja, das ist nicht leicht, ein Kind von 6 Jahren mitzunehmen zu jemandem, der am Sterben ist. C'est pas facile d'emmener un petit garçon de 6 ans chez quelqu'un qui va mourir. Aber er wollte mitgehen. Mais il voulait aller avec. Und dann waren wir im Zimmer drin, Et alors on était dans la chambre, der Opa le grand-père lag im Bett était là couché dans son lit. und er war so weiß, Il était tellement blanc, wir hatten fast im Gesicht, im Betttuch nicht mehr gesehen. on le voyait presque plus. Il était tellement pâle, aussi pâle que le linge du lit. Und er war noch klar im Kopf drin Mais il était encore très clair dans la tête. und mein Sohn saß neben mir Et mon fils était à côté de moi. und er hat gewusst, Et il savait, das erste Mal, la première fois, der wird sterben. il va mourir. Und ich sagte ihm, Erwin, Et je lui disais, Erwin, deine Zeit ist gekommen. ton temps est venu? Und sagt er, ja. Il dit oui. Und plötzlich spricht der Herr zu mir. Et tout d'un coup, le Seigneur me parle. Sag ihm, ich gebe ihm noch 10 Jahre. Il dit, lui, je lui donne encore 10 ans. Und ich sagte, Erwin, Et je disais, Erwin, du wirst nicht sterben. tu ne vas pas mourir. Gott schenkt dir 10 Jahre. Dieu t'offre encore 10 ans. Ich habe es ausgesprochen Je l'ai exprimé. und selbe Sekunde, Et dans la même seconde, Piero, was sagst du? Pierrot, qu'est-ce que tu dis? Was sagst du, wenn er morgen stirbt? Qu'est-ce que tu dis s'il meurt demain? Mein Sohn war dabei. Mon fils était avec. Und dann hat seine Frau gerufen, ich habe Abendbrot gemacht, kommt. Et son épouse alors a téléphoné. Il avait mangé le soir. Da sind wir hingegangen, haben mit ihr gegessen. Donc on y allait là-bas, on y a mangé avec lui. Und das war gerade das Zimmer nebendran. C'était la chambre à côté. Wir fangen an zu essen anfangen, On commençait à manger. geht die Tür auf und der Erwin kommt rein. La porte s'ouvre et le Erwin, il vient. Setzt sich hin, Il s'assied, er isst mit. il mange avec nous. Kein Mensch hat geredet. Personne ne parlait. Weißt du was? Tu sais quoi? Auf die Woche drauf, 10 Jahre später ist er gestorben. À la semaine près, 10 ans après, il est décédé. Und ich durfte das einige Mal in meinem Leben machen, Et j'avais le droit de faire ça plusieurs fois dans ma vie. wo ich Leute gesagt habe, du wirst noch so und so viele Jahre leben. Où je disais à des personnes, tu vas vivre encore tant et tant d'années. Gott kann dir Lebensjahre schenken. Dieu peut t'offrir des années. Gott kann dich gebrauchen, Dieu peut t'utiliser, toi, wenn er zu dir spricht, quand il te parle, in jemand Jahren zu schenken. pour offrir à quelqu'un des années. Wenn wir etwas nicht wissen, Quand il y a quelque chose qu'on ne sait pas, dann können wir es auch nicht glauben. on ne peut pas le croire. In der Bibel hat Gott Dieu, dans la Bible, in einem König, a un roi, obwohl er es ausgesprochen hat, malgré qu'il l'a exprimé, 15 Jahre noch dazu geschenkt. il lui a encore offert 15 ans. Das ist kein Problem für Gott. Ce n'est pas un problème pour Dieu. Er kann dein Leben verlängern. Il peut rallonger ta vie. Er kann es auch verkürzen. Il peut aussi la raccourcir. Aber Gott möchte dir sagen, er ist unbegrenzt. Mais Dieu voudrait te dire, il est illimité. Wenn wir etwas nicht wissen, S'il y a quelque chose que nous ne savons pas, können wir es nicht glauben. nous ne pouvons pas le croire. Und wir begrenzen Gott. Et on limite Dieu. Ich möchte euch noch heute Abend Geschichte erzählen. Ce soir, j'aimerais juste vous raconter des histoires. Ich war jetzt in Israel Maintenant, j'étais en Israël und die ganze Gruppe ist weggegangen, et tout le groupe était déjà parti. ist heimgeflogen Ils sont rentrés. und ich bin eine Woche länger geblieben. Et moi, je suis restée une semaine en plus. Obwohl ich gewusst habe, der Krieg kann von einem Tag auf den anderen losgehen. Malgré que je savais que la guerre peut éclater d'un jour à l'autre. Aber ich habe es ausgemacht. Mais j'avais fait un deal. Herr, ich möchte eine Woche länger bleiben. Seigneur, j'aimerais rester une semaine de plus.
weil ich weiß, es sind ganz besondere Wochen, parce que c'est une semaine très spéciale wo ich ganz allein mit Gott bin. où je suis tout seul avec Dieu. Ich wusste es Je le savais. und habe das schon ein paar Mal erlebt. Et j'ai déjà vécu ça plusieurs fois. Und ich sagte, Herr, wenn jetzt plötzlich der Krieg anfängt, Et je dis, Seigneur, si la guerre commence maintenant, und er hat gesagt, Krieg wird nicht anfangen, solange wie du noch da bist. et il me disait, la guerre ne va pas éclater aussi longtemps que toi tu es là. Und ich habe den vorletzten Tag den Flug bekommen. Et l'avant-dernier jour, j'avais pris encore le dernier vol. Ich weiß nicht exakt warum, Et je ne sais pas exactement pourquoi. aber wenn ich irgendwo so eine Woche 2 predige Quand je prêche comme ça quelque part 1-2 semaines, und dann bin ich eine Woche allein, et après je suis une semaine seule, das sind diese Wochen meistens, c'est souvent ces semaines-là wo Gott mein Denken où Dieu, dans mes pensées, verbreitert. il les élargit. Ich erzähle noch ein Beispiel. Je vous raconte un exemple. Das sind öfters Tage, wo Gott mich im Geist über Länder fliegt oder hinsetzt. C'est souvent des jours où Dieu m'emmène dans l'esprit pour voler au-dessus de pays. Und ich war Beispiel ein Morgen im Gebet über Sudan. Et un matin, j'étais dans la prière au-dessus du Soudan. Und du weißt doch, zur Zeit ist ziemlich chaotisch in diesem Land, Et vous savez, en ce moment, c'est assez stressant là-bas dans ce pays, schon jahrelang. déjà depuis des années. Und Gott sprach zu mir. Et Dieu m'a parlé. Und er zeigt mir vorher. Et il me montre. Und sagt, Piero, in diesem Land Et il me disait, Pierrot, dans ce pays-là, werde ich Frauen rufen. je vais appeler des femmes Und ich werde meinen Geist drauflegen. et je vais poser mon esprit sur elles Und die werden beten et elles vont prier und sie werden et prophezeien. elles vont prophétiser Das wird Friede bringen. et ça va amener la paix. Kein Politiker wird Friede bringen, Aucun politicien va amener la paix, sondern es werden prophetische Frauen aufstehen mais des femmes prophétiques vont se lever und sie werden richtige Gebetssalbung bekommen. et elles vont vraiment avoir une onction de prière Und sie werden die Mächte der Finsternis konfrontieren, wie Krieg wollen. et elles vont confronter les esprits qui veulent la guerre Und er sagte, prophezeis. et prophétisent ça. Und ich habe nur das ausgerufen. Et j'ai appelé ça dans l'esprit. Frauen, ihr werdet von Gott berührt Femmes, vous allez être touchées par Dieu und ihr werdet eine prophetische Salbung et bekommen. vous allez avoir une onction prophétique. Und das war alles. Et c'était tout. Und ich sagte, Gott, ist das alles? Et je disais, Dieu, c'est tout. Ja. Und es hat Gott gesagt, du hast nur gerufen, was ich geplant habe. Et il a dit, tu n'as que appelé ce que moi j'ai planifié. Und ich war in verschiedenen Ländern. Et j'étais comme ça dans différents pays. Manchmal ist es noch über dem Land, Parfois, c'est juste au-dessus d'un pays. aber manchmal darf ich auch runtergehen. Parfois aussi, j'ai le droit de descendre. Wir begrenzen Gott Nous limitons Dieu durch Reisen. par les voyages. Gott möchte, dass wir lernen, im Geist zu reisen. Dieu voudrait que nous voyagions en esprit. Es ist sogar biblisch. C'est biblique. Verstehst du? Und wir begrenzen Gott. Nous limitons Dieu. Stell dir mal vor, wenn Gott sagen würde heute Abend zu dir, Imagine si Dieu ce soir te disait, ich meine dich. je te parle à toi. Du wirst wahrscheinlich sofort sagen, warum mich? Tu diras sans doute tout de suite, mais pourquoi moi? Ich habe nichts Spezielles. Moi, j'ai rien de spécial. Ich auch nicht. Moi non plus. Ich habe sogar vielleicht weniger. J'en ai peut-être moins que toi encore. Aber wenn Gott jemand sucht, Mais si Dieu cherche quelqu'un, dann spricht er zu dir. il te parle. Und du kannst Ja sagen Tu peux dire oui und Nein sagen. ou non. Und es ist etwas, wie normal ist. Et c'est quelque chose qui est normal. Es ist normal. C'est normal. Und du wirst Engel begegnen. Tu vas rencontrer des anges Und Engel werden mit dir reden. et des anges vont te parler Und das ist normal. et c'est normal. Ich habe eine ganze Weile, Pendant tout un moment, habe ich mich nicht getraut, darüber zu erzählen. je n'osais pas en parler. Übers Übernatürliche, Du surnaturel, über Engel. d'anges. Und Gott hat gesagt, warum erzählst du es nicht? Et Dieu a dit, mais pourquoi tu oses pas? Du begrenzt Leute. Tu limites les gens. Und dann habe ich angefangen, Et alors j'ai commencé übers Übernatürliche zu erzählen. à raconter du surnaturel. Und ich kann das sagen, Zeit Et je peux te dire que depuis, treffe ich so viele Leute, je rencontre tellement de personnes wie erzähle, wie sie die Erfahrung gemacht haben. qui racontent qu'eux aussi ont eu des expériences Mit Engeln, avec des anges, mit Reisen. avec des voyages. Ich war jetzt in Israel J'étais maintenant en Israël und da waren 3 Leute in der Gruppe drin et il y avait 3 personnes dans le groupe und die haben mir alle bestätigt, et tous m'ont confirmé ça.
2 von denen waren krank, 2 d'entre elles étaient malades, es ging gar nicht gut. qui n'allaient pas bien du tout. Und in der Nacht, Et dans la nuit, plötzlich war ich in ihrem Zimmer. la nuit, j'étais dans leur chambre. Und ich habe für sie gebetet J'ai prié pour eux. und sie waren sofort geheilt. Ils étaient tout de suite guéris. Und ich weiß nichts davon. Et je ne sais pas de quoi ils parlaient. Aber ich weiß, Mais je sais dass öfters que souvent, Gott meinen Geist nimmt que Dieu prend mon esprit und er benutzt ihn. et il l'utilise. Der Pierrot, Pierrot, sein Körper schläft, son corps dort, seine Seele schläft, son âme dort, sein Verstand schläft sa conscience dort. und Gott benutzt meinen Geist, um Sachen zu machen. Et Dieu utilise mon esprit pour faire des choses. Es ist normal. C'est normal. Ich war für einige Jahre in Israel Il y a plusieurs années, j'étais en Israël und dann hat der Herr zu mir gesprochen, der Heilige Geist, heute Abend um 6 Uhr bist du auf dem Terrasse auf dem 18. Stock vom Hotel oben. et Dieu m'avait parlé, il m'a dit en esprit, ce soir à 18h, tu seras là en haut sur la terrasse. Und ich war oben um 18 Uhr. Donc à 18h, j'étais en haut sur la Es terrasse. war so schön nach Sonnenuntergang. Il y avait comme ça un beau coucher de soleil. Und ich habe mich so schön in den Lehnstuhl reingelegt. Comme ça, je me suis allongée sur la chaise longue. Und nach einer Weile Et après un moment, spürte ich, dass jemand hinter mir war. je sentais que quelqu'un était derrière moi. Und ich sagte, Heiliger Geist, bist du's? Et je disais, Saint-Esprit, c'est toi? Nein. Non. Jesus, bist du's? Jésus, c'est toi? Nein. Non. Sind es Engel? Ce sont des anges? Nein. Non. Der Vater ist da. C'est le Père qui est là. Und er sagte mir Il me disait nur ein Wort. une parole. Pierrot, ich möchte deinen Geist haben. Pierrot, il me disait, j'aimerais avoir ton esprit. Und ich habe verstanden, was es bedeutet. Et j'ai compris ce que ça voulait dire. Gott, du darfst meinen Geist haben. Dieu, tu peux avoir mon esprit. Du darfst mit meinem Geist machen, was du willst. Dieu, tu peux faire avec mon esprit ce que toi tu veux. Und da hat es angefangen, Et là, ça a commencé. wie Gott öfters meinen Geist gebraucht. Où Dieu utilise mon esprit. Und ich bin nicht zu Hause im Schlaf in meinem Bett drin. Et je suis moi à la maison, dans mon lit, et je dors. Und mein Geist geht dann, benutzt Gott an Orte zu gehen. Et Dieu utilise mon esprit pour aller à des endroits. Warum? Pourquoi? Weil ich glaube, es gibt Leute, Parce que je crois qu'il y a des personnes, wenn sie Engel begegnen würden, s'ils rencontraient des anges, würde die Panik bekommen. ils seraient paniqués. Aber der Piero kennen sie. Mais ils connaissent Pierrot. Das ist vielleicht eine Möglichkeit. C'est peut-être une possibilité. Wir haben eine Frau in unserer Gemeinde Nous avons une femme dans notre église und sie ging mit ihrem Mann avec son mari. in Urlaub nach Kanarische Insel. Ils sont allés en vacances aux îles Canaries. Und im Flughafen Et à l'aéroport, in Frankfurt à Francfort, bricht der Mann zusammen l'homme s'effondre, und hat einen Herzinfarkt. il a un infarctus. Ich weiß nicht, ob ihr wisst, aber in Frankfurt gibt es im Flughafen eine kleine Klinik unter. Je ne sais pas si vous savez, mais à Francfort, en bas, il y a une petite clinique. Und sie haben dann ihren Mann runtergetragen. Donc, ils ont emmené l'homme en bas dans la clinique à l'aéroport. Er lag da auf der Liege. Il était là sur la chaise, dans le lit, Die ganzen Geräte waren da. avec tous les électrodes et tout, pour tout mesurer. Und die Frau sagt, Et la femme dit, in 2 Stunden ist unser Flug. dans 2 heures, il y a notre vol. Und die Leute haben gelacht. Et les gens, ils ont rigolé. Ihr Mann hat einen Herzinfarkt. Son mari avait eu un infarctus. Sie werden nicht gehen. Mais vous n'allez pas aller. Und dann war sie geschockt. Et elle était choquée. Und sie saß im Warteraum. Elle était là dans la salle d'attente. Und dann erzählt sie mir, Et alors, elle me raconte, die kennt mich gut, elle me connaît bien, sie hört meine Stimme. elle entend ma voix. Und wie ganz deutlich sagt, Luzi, steh auf. Et cette voix lui dit clairement, Lucie, lève-toi. Und sie erkennt meine Stimme, Et elle reconnaît ma voix, legt deine Hände auf den Mann impose les mains sur ton mari und sagt, in Jesu Namen sei geheilt. et dit, au nom de Jésus, sois guéri. Und sie macht es. Et elle le fait. Und eine Stunde später war es im Flugzeug. Et 1 heure après, ils étaient dans l'avion. Ich habe gefragt, Gott, warum meine Stimme? Et j'ai dit, Dieu, mais pourquoi ma voix? Dann hat er gesagt, die kennt sie besser wie der Heilige Geist. Alors il m'a dit, ils connaissent mieux ta voix que celle du Saint-Esprit. Und ich habe gemerkt,
Et j'ai remarqué, du kannst Gott nicht begrenzen. tu ne peux pas limiter Dieu. Wenn Gott meine Stimme gebrauchen will, Si Dieu veut utiliser ma voix, dann benutzt er sie. alors il l'utilise. Es gibt keine Grenze. Il n'y a pas de limite. Ich will Gott begrenzen. Moi, je veux limiter Dieu. Ich gebe euch ein Beispiel. Je vous donne un exemple. Ich habe einen Heilungsgottesdienst gemacht in Zinsheim in der Stadthalle. J'avais fait un culte de guérison à Zinsheim dans la salle communale. Und es kamen viele Ungläubige. Il y a beaucoup d'incroyants qui étaient venus. Und dann habe ich einen Aufruf gemacht Et j'ai fait un appel. und da kamen 5 Männer. Il y a 5 hommes qui sont venus. Ich kann dir erzählen, Je peux te raconter. der erste war ein Multimillionär. Le premier, c'était un multimillionnaire. Er war verkrebst. Il était vraiment au stade final de cancer. Wenn ich den Namen sage, weiß jeder, von was er ist. Si je dis le nom, tout le monde sait de qui il s'agit. Und die zweite war eine Frau, war eine Ärztin. Et la deuxième, c'était une femme, c'était un médecin, une médecin. Und dann war ein Mann, da war ein normaler Angestellter. Et le troisième, c'était un employé tout à fait normal. Und da war einer, der kam von der Drogenszene raus. Et le quatrième, c'était celui qui sortait un peu des drogues. Und der 5. war ein Zigeuner. Et le cinquième, c'était un gitan. Und ich stand da vorne Et ils étaient là, devant, und ich sollte beten für Heilung. et je devais prier pour la guérison. Die haben sich alle bekehrt und waren alle krank. Ils étaient tous convertis, ils étaient tous malades. Dann habe ich gesagt, Herr, Et j'ai dit, Seigneur, wenn ich dir einen kleinen Tipp geben möchte, si je peux te donner un petit conseil, ich würde anfangen bei dem da. je commencerai chez lui, là. Weißt du, Herr, das ist Multimillionär, Je dis, Seigneur, tu sais, il est multimillionnaire. das wird die ganze Welt wissen. Cela, tout le monde le saurait. Und wenn der sein Zehnte bezahlen Et würde, si lui payait son 10e, wäre eine gute Idee. ce serait une bonne idée. Und Herr, wenn viel übrig bleibt, die Ärztin kann man auch gebrauchen. Et Seigneur, s'il reste un peu quelque chose, peut-être que la médecin, ce serait une bonne idée aussi, on pourrait bien l'utiliser. Er war ein toller Evangelist, ein Arzt geheilt wird. Oui, quand un médecin est guéri. Und der andere Mann kann ich auch noch heilen. Oui, et l'autre à côté aussi, tu peux le guérir. Und Gott, wenn es noch lange würde, kann ich die anderen 2, kann ich die auch heilen. Et Seigneur, ça suffit, peut-être les 2 derniers aussi, si tu veux. Und dieser Abend wurde Jesus 2 war- geheilt. Ce soir-là, 2 personnes ont été guéries. Wisst ihr welche? Vous savez sans doute lesquelles. Gott, ich verstehe dich nicht. Dieu, je ne te comprends pas. Ich habe dir doch gute Tipp gegeben Je t'ai donc donné un bon conseil und ich habe etwas gelernt. et j'ai appris quelque chose. Ich will Gott nicht reinpfuschen. Moi, je ne veux pas bricoler dans l'œuvre de Dieu. Ich habe keine Ahnung. Moi, j'ai aucune notion. Ich könnte euch ganz viel erzählen von diesem Gott. Moi, je peux vous raconter beaucoup de choses de Dieu. Und ich bin jemand, ich erzähle mal von meinem Leben. Je vais une fois vous raconter quelque chose de ma vie. Wie ich 14 Jahre alt war, Quand j'avais 14 ans, war die Möglichkeit, weiter in die Schule zu gehen. donc il y avait la possibilité de continuer à aller à l'école. Aber meine Eltern hatten wenig Geld gehabt. Mes parents n'avaient pas beaucoup d'argent. Und dann hat man gesagt, am besten machst du eine Lehre. Et mes parents m'ont dit, c'est mieux que tu fasses un apprentissage. Das haben alle gesagt. Tout le monde m'avait dit ça. Kannst du auswählen. Tu peux maintenant choisir. Es waren viele Il y Möglichkeiten avait da. beaucoup de possibilités. Aber ich wollte nicht Lehrling werden. Mais moi, je ne voulais pas être un apprenti, Kein Fall. en aucun cas. Ich weiß nicht, ob es der Rebelle war in mir Je drin. ne sais pas si c'était ce rebelle en moi. Aber zu dieser Zeit war der Lehrling, der die dumme Arbeit gemacht hat. Mais à l'époque, c'est l'apprenti, celui qui faisait Auf keinen Fall. toutes les tout le travail dans l'entreprise. Hein. Und dann habe ich einen Arbeitsplatz richtig gesucht, Et après, j'ai cherché un vrai travail weil ich wollte Geld verdienen. parce que je voulais gagner de l'argent. Ich wollte Freiheit haben. Je voulais être libre, Nicht eingesperrt im Elternhaus pas enfermé dans la maison des parents und ein bisschen Geld betteln. et mendier un peu d'argent. Ich wollte kein Lehrling sein, ich wollte Geld Je ne verdienen. veux pas être un apprenti, je veux gagner de l'argent. Und ich habe es gemacht. Et je l'ai fait. Lehrling war nichts für mich. Être apprenti, ce n'était pas quelque chose pour moi. Und jetzt bin ich über 70 Et maintenant, j'ai plus de 70 ans und bin Lehrling geworden. et je suis devenu apprenti. Ich habe den Eindruck, J'ai l'impression, dieser Gott wie Wunder tut, ce Dieu qui fait des miracles, ich bin der Lehrling c'est moi qui suis l'apprenti. und ich bin es gern. Et j'aime être l'apprenti. Verstehst du? Tu comprends? Ich bin ein Lehrling zur Zeit. Je suis en ce moment un apprenti Und da lernt man über Wunder. et on apprend de tout ce qui est des miracles. Und sind nicht meistens das, was die großen Prediger erzählen.
Et c'est pas toujours ce que les grands prédicateurs racontent. Oh, ich proklamiere es. Oh, je proclame. Steht in der Wort drin. C'est écrit dans ta parole. Du musst es machen. Il faut que tu fasses. Es kann manchmal geschehen, Parfois, ça se réalise, aber es ist nicht die feine Art. mais c'est pas la fine manière de Ich Dieu. erzähle euch mal ein bisschen von einer anderen Art. Je vous parle maintenant d'une autre manière. Ich habe 3 Mädchen J'ai 3 filles, und nach ein paar Jahren kam noch der Junge. et après, il y a le garçon qui est arrivé. Ein Junge, Un garçon. der heißt Samuel. Il s'appelle Samuel, Und als er so zwischen 1 und 2 Jahre alt war, et quand il avait comme ça 1-2 ans, mein Junge, c'était un garçon, hat meine Frau gesagt, die Steckdose geht nicht. et mon épouse disait la prise de courant ne marche plus. Habe ich mein Gerät genommen, Donc j'ai pris un appareil, aufgeschraubt donc j'ai ouvert, dévissé, und habe das repariert. et j'ai réparé. Und es ging tatsächlich. Effectivement, ça marchait de nouveau. Habe ich meiner Frau gesagt, Alors je dis à mon épouse, guck mal, regarde, Steckdose geht wieder. la prise de courant marche de nouveau. Was ich nicht gesehen habe, Ce que j'avais pas vu, ich habe den Schraubenzieher auf dem Stuhl liegen lassen j'avais oublié le tournevis sur la chaise, und der kleine Samuel et le petit Samuel, hat den Schraubenzieher genommen il a pris le tournevis, und die Steckdose rein. il l'a mis dans la prise de courant. Und plötzlich sind Funke Et rausgekommen. tout d'un coup, il y a des étincelles qui sont sorties. Und die Mutter stand da. Et la mère était là à côté. Die hat Et geschrien, elle a hurlé, da könnte il sterben. pourra mourir. Bist du verrückt? Mais tu es fou. Und ich war ganz stolz. Et j'étais tout fier. Mein Sohn macht wie der Papa. Mon fils fait comme le papa. Das können nur Männer verstehen. C'est que les hommes peuvent comprendre ça. Meine Frau hat noch gezittert und ich habe gestrahlt vor Freude. Mon épouse, elle tremblait encore et moi, je rayonnais, j'étais fière. Warum erzähle ich euch das? Pourquoi je vous raconte ça? Wenn ich der Lehrling bin Parce que moi, je suis l'apprenti und bin bei Gott et je suis chez Dieu. und ich sage, Vater, Et je dis, Père, ich möchte gern probieren. j'aimerais bien essayer, Ich möchte lernen. j'aimerais apprendre. Und ich sage, Gott. Et je dis, Dieu, Und dann sagt Gott, et Dieu dit, du bist nicht weit genug. t'es pas assez loin, Du bist nicht fromm genug. t'es pas assez Du musst mehr die Bibel religieux, lesen. il faut plus lire la Bible. Sagt das Gott? Est-ce que Dieu dit ça? Oder Gott sagt, wow, Junge, gut. Et où il dit, ouais, mon petit, c'est bien, Das ist Gott. ça c'est Dieu. Wenn du anfängst, Quand tu commences ins Übernatürliche zu gehen, à aller dans le die surnaturel, Begrenzung wegmachst quand tu enlèves ses limites und du wirst anfangen, das Übernatürliche zu berühren, et tu vas commencer à toucher le surnaturel, da guckt Gott Jesus an alors Dieu regarde à Jésus und sagt, yes. et il dit, yes, Hast du gesehen, der hat es verstanden. t'as vu, il a compris, Er probiert. il essaye, Er will nicht religiös sein. il veut pas être religieux, Er möchte die Werke tun, die ich im Voraus gemacht habe. il veut faire les œuvres que j'ai préparées d'avance. Und Jesus sagt, Et Jésus dit, ja, für das bin ich gestorben. oui, pour ça, je suis mort. Für das bin ich gestorben. Pour ça, je suis mort. Ich erzähle euch über einen Prophet, Je vous raconte maintenant d'un prophète dass du etwas verstehst. pour que tu comprennes quelque chose. Es gibt einen Prophet, der heißt Elisa. Il y a un prophète qui s'appelle Élisée. Und das war der Diener vom Elia. Et c'était le serviteur de Élie. Er hat nichts Besonderes, Il n'y a rien de spécial. er hat einfach gedient. Il a simplement servi. Und dann kommt die Zeit, Et alors le temps wo arrive er weiß, Elia kommt in den Himmel. où il sait Élie va aller au ciel. Und er hat den Wunsch frei. Et il a un souhait. Und er sagt, Et il dit, ich möchte das doppelte Salbung, was Elia gehabt hat. j'aimerais la double onction que Élie avait. Elia war der stärkste Prophet. Élie, c'était le prophète le plus puissant. Und er will das Doppelte. Et il voulait le double. Und was sagt Elia? Qu'est-ce que Élie dit? Der war nicht begeistert. Il n'était pas enthousiaste. Er sagt, das wird schwer werden. Et il a dit, ça va être difficile. Aber wenn du mich siehst in den Himmel fahren, Mais si tu me vois monter au ciel, dann wirst du es bekommen. alors tu vas recevoir. Und was sagt er dann noch? Et après, qu'est-ce qu'il dit encore? 2 oder 3 Mal probiert er, ihn loszuwerden. 2 ou 3 fois, il essaie de s'en débarrasser. Ich gehe allein. Mais va-t'en, je vais seul. Und der andere sagt, Et une autre phrase, l'autre dit, so wird Gott lebt, ich lasse dich nicht. aussi longtemps que Dieu vit, je ne vais pas te lâcher. Ich will sehen, Moi, je veux voir wie du hochgehst.
que tu montes. Ich will die doppelte Salbung. Je veux la double onction. Hat Gott gesagt, Est-ce que Dieu a dit, ist das ein arroganter Typ? c'est un type arrogant, celui-là. Das ist stolz. Ça, c'est de l'orgueil. Hat das Gott gesagt? Est-ce que Dieu a dit cela? Non. Er hat das Herz gesehen. Il a vu son cœur. Ich will das Doppelte von Elia. Je veux le double d'Élie. Das Doppelte. Le double. Und dann fiel dieser Mantel runter. Et après, ce manteau est tombé. Willst du auch das Doppelte? Est-ce que tu veux aussi le double? Oder bist du zufrieden? Ou est-ce que tu es satisfait? Willst du immer der Diener von jemandem bleiben? Est-ce que tu veux toujours être le serviteur de quelqu'un? Oder willst du der sein? Ou est-ce que tu veux être celui? Ich möchte mehr haben. Je veux avoir plus. Weißt du, Gott wünscht sich, dass jede Generation in der Schweiz Dieu souhaite que chaque génération en Suisse stärker wird. soit plus puissante. Stimmt das? C'est juste ça? Gott wünscht sich das. Dieu se souhaite cela. Und wir sind zufrieden. Et nous, on est satisfaits Und wir erzählen et on raconte von der Generation, die für uns gelebt hat. pour la génération qui a vécu pour nous. Die haben eine Erweckung gehabt. Ils ont eu le réveil. Oh, schöne Geschichte. Oh, de belles Jetzt histoires. sind sie beim Herrn. Et maintenant, ils sont chez le Seigneur. Wo sind die? Où sont ceux-là? Sag, wir wollen das Doppelte haben, was On die veut avoir le double que ce que eux ont eu. haben. On veut l'avoir. Dieser Prophet, Ce prophète, einer seiner größten Wunder un de ses plus grands miracles wieder gemacht hat, qu'il a fait, das kann ich visuell sehen. on ne peut pas le voir visuellement. Ich kann es visuell sehen. Moi, je peux le voir visuellement. Ich liebe es, Wunder visuell in die Bibel zu sehen. Moi, j'aime voir visuellement les miracles de Dieu. Eine Frau kommt zu diesem Prophet. Une femme vient chez ce prophète. Ich habe Geldprobleme. J'ai des problèmes d'argent. Sie wollen meine Söhne verkaufen. Il veut vendre mes fils. Ich habe nichts mehr. J'ai plus rien. Und der Prophet fragt, was hast du zu Hause? Et le prophète dit, qu'est-ce que tu as à la maison? Ein Krug, Une cruche, ein bisschen Öl drin. un peu d'huile. Und der Prophet sagt, Le prophète dit, hol alle Gefäße, wie du findest. cherche tous les récipients que tu trouves. Und dann ist das Öl geflossen. Et après, l'huile a coulé. Es ist geflossen. L'huile a coulé. Nächste, Prochain récipient, geflossen, coulé. geflossen. Ça coule, ça coule. Kannst du es sehen? Est-ce que tu peux voir cela? Von einem Krug vom halben Liter D'une cruche d'un demi-litre, kommen 20, 30, 40, 50 Liter. il y a 20, 30, 50 litres qui sortent. Ist dieses Gefäß heute Abend da? Est-ce que cette cruche, cet récipient est là ce soir? Ist dieser Krug da? Est-ce que cette carafe est là ce soir? Solange wie ich predige, Aussi longtemps que je prêche, wird es fließen. ça va couler. Es fließt, Ça coule, es fließt. ça coule. Wo sind die Gefäße? Où sont les récipients? Bist du ein Gefäß? Est-ce que toi, tu es un récipient? Kannst du das Öl im Geist sehen? Est-ce que tu peux voir l'huile dans l'esprit? Das Öl wie Wunder vollbringt. L'huile qui fait les miracles. Kannst du es sehen? Est-ce que tu peux voir cette huile? Ist dein Gefäß offen? Est-ce que toi, récipient, tu es ouvert? Fließt es? Est-ce que ça coule en toi? Fließt es? Est-ce que ça coule? In ein paar Minuten Dans plusieurs minutes, werde ich beten. je vais prier. Und dann wird es vielleicht aufhören. Alors ça va peut-être s'arrêter. Aber vielleicht ist dein Gefäß voll Mais peut-être que ton récipient est rempli von diesem Öl. de cette huile. Es fließt. Ça coule. Es kommt nicht von mir. Ça ne vient pas de moi. Es ist der Wille Gottes, C'est la volonté de Dieu. dass die Zeit des Übernatürlichen zurückkommt. Que ces temps du surnaturel reviennent. Dass es kommt. Que ça vienne. Und heute Abend soll das Öl fließen. Et ce soir, cette huile doit couler. Soll fließen. Ça doit couler. Heute Abend, wenn ich in meinem Hotelzimmer bin, Ce soir, quand je suis dans mon hôtel, werde ich beten, je vais prier dass das Öl fließt. que l'huile coule. Mit dem Öl wurde bezahlt Avec cette huile, on a payé. und ihre Söhne wurden frei. Et ses fils ont été libérés. Und sie wurde schuldenfrei. Et elle était sans dette. Und sie ist sogar übrig geblieben Et il y avait même un reste für die Zukunft für pour sie. l'avenir, pour elle. Ich bete, Je prie dass jeder, wie das Video anschaut, que chacun qui regarde cette vidéo, ist egal wo,
peu importe où tu es, dass während du schaust, que pendant que tu regardes, das Öl fließt. que l'huile coule. Es fließt. Elle coule. Mach dein Gefäß auf. Ouvre ton récipient. Es ist Öl vom Himmel. C'est une huile du ciel. Es ist Öl für, C'est de l'huile wie Gott unbegrenzt macht. qui rend Dieu illimité In deinem Herzen drin. dans ton cœur. Kein Bibelschul kann dir das geben. Aucune école biblique peut te donner ça. Aber Gott macht es. Mais Dieu le fait. Öl für die Schweiz. De l'huile pour la Suisse, Öl für Deutschland. de l'huile pour l'Allemagne, Für Österreich. pour l'Autriche, Für Afrika. pour l'Afrique. Es sind so viele Afrikaner, wie zurzeit zuschauen. Il y a tellement d'Africains qui regardent en ce moment. Öl für Afrika. De l'huile pour l'Afrique, Für Afrikaner. pour l'Afrique, pour les Africains. Empfange. Reçois. Der ganze Raum Toute la salle soll sich fühlen heute Abend doit se remplir ce soir mit diesem Öl. avec cette huile. Öl, dass du eine Autorität bekommst gegen dämonische Mächte. Une huile pour que tu aies une autorité sur les puissances démoniaques. Dass die Macht der Hexerei so brechen kannst. Que tu puisses briser la puissance de la sorcellerie. Das ist ganz spezielles Öl C'est une huile très spéciale für einige Leute. pour certaines personnes. Du wirst Hexerei konfrontieren. Tu vas confronter la sorcellerie Und Engel werden mit dir gehen. et les anges vont aller avec toi. Engel Les anges sehen, ob du Öl hast. voient si tu as une huile ou pas. Engel können dieses Öl riechen. Les anges peuvent sentir cette huile. Sie sind gerade im Raum drin. Ils sont là maintenant dans la salle. Sie lieben gerade, was geschieht. Ils aiment ce qui se passe maintenant. Dieser übernatürliche Gott. Ce Dieu surnaturel, Dieser Gott, der Wunder tut. ce Dieu qui fait des miracles. Atme mal ein. Inspire, voir. Einige können das Öl riechen. Certains peuvent même sentir cette huile. Die Bibel sagt, wir sollen unsere Sinne verändern. La Bible dit qu'on doit renouveler nos sens. Du kannst im Geist riechen, Dans l'esprit, tu peux sentir dieses Öl. cette huile. Einige werden wie Blumen, wie Rosen riechen gerade jetzt. Certains vont sentir comme des fleurs, comme des roses. Das ist dieses Öl von Gott. C'est cette huile de Dieu. Es fließt gerade. Ça coule maintenant. Weißt nicht, das sind gerade Engel, die sich bewegen. Je vois maintenant qu'il y a les anges maintenant qui sont là, qui bougent. Ganz besonders hier. Surtout là, dans ce coin. Und sie berühren Menschen. Et ils touchent des personnes. Und es ist ein Engel, wie der sagt, C'est des anges qui te disent, wenn du ins Übernatürliche gehst, quand tu vas dans le surnaturel, sie werden mit dir gehen. ils vont aller avec toi. Sie werden dein Wort Ils bestätigen. vont confirmer ta parole. Sie werden mit dir gehen. Ils vont aller avec toi. Élisée bekommt diesen Mantel. reçoit ce manteau. Bekommt ihn. Il le reçoit. Und das Erste, was macht, Et la première chose qu'il fait, zerreißt sein alter Mantel. il déchire son vieux vêtement. Können Sie eine Bibel lesen? Vous pouvez lire dans la Bible, Der Mantel kam runter le manteau est descendu und zerreißt sein eigener Mantel. et il déchire son vieux vêtement. Der Mantel des Dieners. Le manteau du serviteur. Und Elisa Et Élisée weiß, sait, jetzt bin ich kein Diener mehr. maintenant je suis plus un serviteur. Jetzt bin ich Prophet. Maintenant je suis prophète. Jetzt habe ich diesen Mantel. Maintenant j'ai ce manteau. Viele Christen Beaucoup de chrétiens haben diesen Mantel des Dienens. ont ce manteau du serviteur. Sie sind Diener, Ils sont serviteurs, aber sie sind kein Herrscher. mais ils ne règnent pas. Aber Jesus hat uns gerufen, Mais Jésus nous a appelés. herrschen mit Jesus in der unsichtbaren Welt. Règne avec Jésus dans le monde invisible. Der religiöse Geist L'esprit religieux macht dich zum Diener. te rend serviteur. Du couches. Couche-toi. Der prophetische Geist, L'esprit prophétique, der lernt dir zu herrschen. il t'anime à régner. Nicht gegen Menschen, Pas les humains,
sondern gegen dämonische Mächte, contre les puissances démoniaques, gegen jeder religiöse Geist, contre tout esprit religieux, gegen jede Tradition. contre toute tradition. Was denken die anderen Leute? Que pensent les autres personnes? Du wirst herrschen, Tu vas régner, du wirst herrschen. tu vas régner. In diesem Namen Jesus. Au nom de Jésus. Bleib im Moment in der Gegenwart Gottes. Reste un moment dans la présence de Dieu. Wenn du so im Herzen hast, Si tu l'as dans ton cœur, kannst du dann beten, tu peux prier. Herr, Seigneur, ich gebe dir alles, je te donne tout, was dich blockiert, tout ce qui te bloque, was dich bremst. tout ce qui te freine. Ich will dich ganz kennenlernen. Je veux apprendre à te connaître à 100%. Ich will dich ganz frei lassen. Je veux te laisser toute liberté en moi Und ich will lernen zu herrschen et je veux apprendre à régner mit dir, avec toi, in deine Kraft, avec ta puissance, mit deinem Öl, avec ton huile, in Jesu Namen. au nom de Jésus. Und Vater, ich möchte, dass du heute Abend, Et Père, j'aimerais que ce soir, dass du diesen Raum berührst, que tu touches cette salle, dass die Leute zu Hause berührst, que tu touches les gens chez eux, à la maison, dass das Kleid der Sklave, der Diener weggeht. que cet habit du serviteur les quitte Jetzt. maintenant Und dass sie mit Jesus herrschen werden. et qu'ils vont régner avec Jésus. Amen. Amen. Morgen Abend geht es weiter. Demain soir, nous continuons. Wenn jemand sich noch Gebet wünscht heute Abend, Si quelqu'un souhaite encore la prière ce soir, wird ein wunderbares Gebetsteam da sein. nous avons un groupe de prière merveilleux qui est là Heute Abend. ce soir. Lass uns aber miteinander noch ein Lied singen. Chantons encore un chant ensemble. Und während diesem Lied, Et pendant ce chant, während der zweiten Strophe, à la deuxième strophe, lass nicht die Körper vorbeigehen. je vais laisser passer les corbeilles. Und wenn es du vom Herzen Et hast, si tu as dans ton cœur Gott etwas zu geben, de donner quelque chose à Dieu um sein Reich zu bauen, pour construire son royaume, unseren Dienst zu unterstützen, pour soutenir notre ministère, dann dürft ihr es machen. alors vous avez le droit de le faire. Aber opfer nicht wie ein Diener, N'offre pas comme un serviteur, sondern wie ein Chef, mais comme un chef wie Gott dienen wird. qui va servir Dieu. Du bist der Höchste, o Herr, über alle Welten. Du bist erhoben über alle Götter. Du bist der Höchste.
Pour les francophones, vous pouvez demander la prière devant à droite. Les gens parlent français. Fließe über mich. Coule sur moi. Öl deine Heilung. Ton huile de guérison Fließe. coule. Fließe über mich. Coule sur nous. Stärke mich. Fortifie-moi. Dein Geist, er stärkt mich. Throne Gottes fließt ein Strom. Wasser des Lebens. Throne Gottes fließt ein Strom. Viens, état de plus adoré. Viens, état de plus dans le temps que viens, tel que tu es adoré. Viens, tel que tu es devant ton Dieu. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before you, God. Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm,
deine Heilung fließt über mich, mein Gott. Oh, fließe über mich, fließe über mich, fließe über mich. Fließe über mich. Ja-da-da-da. Et ton amour gêne la sang. C'est que j'ai qu'un son amour, j'ai qu'un son amour, j'ai la zoko de você, jacaro, c'est l'amour, so bist nur du, so bist nur du. Du bist das Zentrum, du bist das Zentrum. Jésus, sois la Jésus, sois les entrées. Jésus, sois ma vision.
bist heilig, du bist heilig, du bist heilig, Herr, du bist heilig, du bist heilig. Wir sind dein Volk. Du bist heilig und wir sind dein Volk. Empfangen deine Liebe von dem Höchsten her. Keiner ist wie du. Niemand sonst berührt mein Herz so wie du. Wo auch immer ich noch suchte, oh Herr, keiner ist wie du. There is none like you. Da-da-da. Wo auch immer ich noch suche, ist nul est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, Seigneur, nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, Seigneur, nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi. Nul ne peut toucher mon cœur comme toi. Je pourrais chercher éternellement, Seigneur, nul n'est comme toi. Ta bonté coûte immense, c'est avec l'enfant qui souffre, se prie, nul n'est comme toi. Keiner ist wie du.
Jesus ist Herr. Jésus est Seigneur. Tout genou fléchira. Jésus est Seigneur. Il est sorti du repos. Du bist Herr, du bist Herr, du bist Herr. Du bist Herr. Und dein Blut, es fließt über mich. Das Blut von Jesus fließt. Er ist der Herr. Jésus est Seigneur.